Hello ka Ilocanos! Ready na ba kayong mag-Ilocano this? Tatangal daw kat agshare ng mananti Ilocano words nga maipapan iti hygiene wenno panaglinis iti pagi. Kat rugyanan tayo. Umuna, to wet, intentional, magbasa, babasaon. Becoming wet, unintentional, mabasa, nabasa. Example, when washing your face, avoid getting your hair wet. Naugasam tarupam, liklikam nga mabasa tabok mo. Okay? Next is to soap. Magsabon, sabunan. To bleach, magkula, ikulada. To wash head,